ua ala fai mai lau fionga le fonga fitalai mal mauta o Samoa whanunga lelei le nei tai au fou. E whaapitai ai le alofa maleanga lelei o le tua. Ua taitaina mai loutou soifua ma le tātou wola i le langi mamā ma le soifua lelei i le nei tai au fou. O se aso fo i sa atofaina mo le whangasolonga ma le whaawau o ngā luenga le palemene o Samoa. O te whatalo whātu i lau fionga i le whangawhitalai, sui mamalu uma o le palemene. Ma lo le usupono, ia whawhitai le whamau popo mai i le tātou ngā luenga, i le tātou wala awina. Lau fionga i le whangawhitalai, o lea fitoa mawai atu se tasi o ngā luenga tā ua. E whaatino e le palemene le nei. O le whaamaonia lea o le tofi o le ao le malo. I runga o le whautua ina o le palemene. E le vaenga whaupufai o lo tūla i mai le malo. Matau ala mai le nufoa o la wafionga le whonga fitalai. Lea ua whatau nuu le nei tai au. O te whaafitai atu i le mauta, i le langolangoina ma le tau abeina o le whautuanga ua taatia i lungo le laulau a fono. E whapea o na tōwhia le fionga i le tamainga, le tama le tau ana. E whaawau pe toe umia le tofi o le ao le malo mo le isi 5 tausanga i nofua inga ua whapea nao na whatulangaina. Lau a fionga i le whangawhitalai. E fia whai lava sa upu pupu. E tusai ma le tāua o le ngāguenga le nei, o le filifilia o le tātou wā o le malo. Ma e tāua fo'i mo le tala whaasolopito le tātou tua e tepa i tua. I le whatulangaina mai o le tofi o le ao le malo. Ai mai se lunga o tūla fono, ua ia, o le tofi o le ao le malo. Ia ma le whaatinonga, mai lea taimi i lea taimi. Se i o mai lava i nei tai au. O laua fionga i le whangawhitalai ma le mamalu o le palemene. Le tapo inga fo'i a le tunuu i ona tūlanga whaalupe o lo o whaafongfonga. Ia manisi fo'i o lo o mawhai o na tātou whaatasi le nei tai au. O le tulafono o le tofia o le ao le malo. Ia o te tautala i le tūlanga lau tele i anga baa. Mua o ai anga baa mo le tofi ao le malo. E tutusa le lei lau fionga le whangawhitalai, le anga baa mo o mia o le tofi o le ao le malo. Ma le anga baa mo o mia mo le sui whaipule. O le mauta whaitulafono. Se tasi lea o ai e inga whawai, o le tulafono, o le tōwhia o le ao le malo. I le amata mai o le malo tuto tasi o Samoa, o lo o ai e ia le tātou tulafono whawai, na tula mai ai o tātou ao so whatasi, o le sunga ia mali atoa, ma le fionga i atu pua tamsese. O ao so whatasi. Mai o le aia inga o le tūlafono i lona tatia mai. E umia e i la ua. Ao so whatasi. Le tofi o le ao le malo. Se i afu lo la soifua. O le ea tātou te manatua. Tā lofa na wawe tu malo le fionga i atu pua tamsese. I le tausanga na soso, ma le tātou tūtua tasi i le awhaiv se lau no lua. Ona whaua i lava lea e le sunga i amali atoa, tanu mawhili, ia le tofi o le ao le malo, se ia tu malo. I le mawai atu o i la ua o ao so whatasi, ona whapea mai loa lea o le tūla fono whawai, o le ato fia
e avea ma o le malo. O le a whaia i aile whiriwhiringa i awala e peo na whatato whatinoina i le nei tae au. Ia, au le whai unga lava ia, e whai atu i nei i le palimene. Ia, na iei swinga i le whatinonga o le whiriwhiringa lea. Lea ua tātou o mai ai i le tae au le nei. Ma le awala na whapeo na whatino ai i le tōwhia o le ao le malo. Lau whionga le whonga whitalai. O le isi la ai inga, mo i la tau e muli mai i ao so whatasi. O le a le to e tu wafuina le tofi o le ao le malo. A o le a ngalue i lalo o nofua inga e ta ilima tausanga. O na whapena lea na sawa. Whapea na tofia i a tupota msese efi. E lua na nofua inga e ta ilima tausanga. O na soo ai lea, ma le fionga i atui ma le li whanu. Lea ua maea na nofua inga lima tausanga mua. O te whaapula lau fionga i le whangatalai mana mauta, o nofua inga e ta ilima tausanga. E nisi o swinga o le tūlafona whaavai, e whaasino i le tofi o le ao le malo. O lea e maita watu, i le tausanga e lua afe sfuluiba, na iei ni swinga i le tūlanga o le nofua inga, lea e lima tausanga. O le swinga lea ua whaatatia mai ai, ua whaatapulaa nofua inga a se tangata e tōtasi, na te umia le tofi ao le malo i le lua o nofua inga. O lona winga, ua le mawhai o na sili atu i nofua inga e lua o na o umia e se tasi i le tofi ao o le malo. O le lua fesfuluiva, na iei fo ina i te unga e whaasino lea i le whaalupe ina o le tofi o le ao le malo. O le whaalupe sa ave i le ao le malo e whapea lana fionga ma malu le ao o le malo. O na sui mai ai lea, o le whaalupe ina o le tofi lea, o le ao o le malo. Le ale ese senga, lau fionga le whongfitalai. Ua ave ese le upu ma malu. O le si whaupoponga i lunga lava o whaalupenga. Ua le to e tau ave ina le upu ma siofo e whaasino i le whaletua po le toolua o le ao le malo. A ua tau ave le whaalupe po le upu whaletua. Lau e whionga le whonga whitalai. O nai swinga la tamai lea i le tātou tūlafono lea o le ao le malo. O le whaatapulaa o no fo inga i le lua, no fo inga. Ma le swinga o tūlanga o lo whaalupenga. Mō le ao le malo, malona tō lua. Lau e whionga i le whonga whitalai, o le tūlafono le nā. Ma o le fo ua tātou whaatino i le nei tae au. Au te whia tau tala pu i le whaatinonga na sauai le whiriwhilia o tātou au le malo. Ia atonu o le manino le whiriwhilinga o au so whatasi. Na whai lava i le whinangalo le atunu. I to tonu o le fono whaavai. Ma whapenao na ai. E tau ave e mali atoa, ma tupua tamasese. O ao so whatasi, se i afu lo laso i fua. Tama inga.
Tātou se mai ina ua mawai. Ao so fatasi ina ua tumalo le sunga ia mali toa. Tofia ai tupua tam CCF. Lua na nofua inga, tama ainga. So tupua tam CCF, matui maleli whano. Lea ua mae ala na nofua inga mua. O ai, o le tama al tawana. Le ale fe au o le whaati nonga, le mo moli mai mo tātou i le nei tai au. O lo iai pea le sila tau lai, ale atunu. E tauala mai i atou afionga i sui fai pule o i tu malo. O loo whaalo alongia pea, tama ainga. E ui e whapea mai le tu la fono. O le anga vaa, mo le tofi, o le ao le malo, e tutusa le lei ma le anga vaa, o le sui fai pule. A o le ale whaati nonga. O le ale mea le mo moli mai i le whaati nonga i au ngā tūpulanga, ma nofua inga le pale menele nei, i le whainga o ana whiriwhiringa, o le tofi a o le malo. O loo ave pea le vainga, mo tama ainga. Mai lau fionga i le whangtalai, a tonu e le tūlanga ese ai foi. Se vainga ale malo i le nei vai tau. I le tula i atu o le vainga whai o le whaatua i le tua sa mo utasi. Sa whapena fo le whilinga. E tu sai, ma avanoa ma ia inga o lo tula i mai i le tula fono. Ma le whai sila. I le nofo ai o Samoa, ma le whaafsa ngai o a inga ma lato tama o tama ma a inga. Ma le whale upolu, o to o le tunu. Tai nane Samoa o lo whapea o na tapo i mai inu mamau. O le vainga le na ale whainga malo nei. E peo na whaataua, i isi fo ino fo inga. Ma le tausinga o le nonofo ai o Samoa, i lo tātou vāwhalo ai. Ma le tātou tausia o le mamalu. E le ngata o le tofi, o le ao le malu. Ai maise o le mamalu. O Samoa i ona tūlanga whalupe. Ia o sa mātou whamtananga le ala ufionga i le whangwhitalai. Tau ina mamoli atu ai le anganga o le whawhitai e le malo. I le lango o le mauta. I le lafo whapea o na whatula i mai i le nei tae au. Mai whai e au masui o le mauta. Tau wala atu le nafoa i lau fionga i le whangwhitalai. E moli atu ai se whamanuianga. I le fionga. I le tamainga i atu i maleri whanu. Mō lona wala awina. I le tofi o le ao mamalu o le malo. Ya, malo malele lau fionga le tamatai paramia.